Oga, how far? Emi. Ah, Tutorial. Wetin be that your name sef wey dem call you? Anyone wey you call am. How far na? Better na Tito, again na Tailor. Anyone wey you call am. Where you for bring that name sef? Which name? Which name? I no know. E be like say you deaf na, man. I wan make you hear. Come jare, you get wetin pastor preach this for church yesterday o. Say? You get wetin pastor do yesterday for church? Wetin you do? I be wan tell you as my pastor even tell me so. E dey smoke igbo. Ah, blood too dey rush. I be bless your pastor no go school. Wetin you talk? Na me dey talk. Na me dey talk. Okay. I go change am. Why be say if my pastor dey preach about fornication, he go just dey look my side? E be like say your pastor don catch you. You wey dey waka pem, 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 your pastor don catch you. Your pastor don catch you. You go just catch me for this thing. Wetin be that? Catch me for wetin? He don catch you now. For wetin? You go tell say you no dey carry woman. You no dey carry woman. I never wan see you that day. Because I don see you. Me. Your pastor don catch you. Shalewa wey you dey carry every day. Me, Shalewa. Your pastor don catch you. Abeg, don't do am. Wey be say you no dey use this thing, this okra dey save am. Chai! Flog woman up and down. Your pastor There is God o. Life.